Иртәнге 7-нән тап ошондай тавышты безнең тыңлаучылар эләктереп алды. Көне буе көтте һәм Динар әзер. Беренче булып кем безгә шылтырата ала? 1, 2, 3. Кабул итәбез уны. Алло, тыңлайбыз һезне. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Әйе, шиғырығыҙ ниндәй? Әйдәгеҙ, уҡығыҙ. Тулыһынса. Беҙ тикшерәбеҙ. Шулай итеп, шиғыр нисек яңғыраны? Гөлдар апай, әйдәгеҙ. Әйдәгеҙ. Йыл ыстары килеп тоташа, тамашанан күҙҙәр ҡамаша. Халыҡ юлдаш менән бергәләп, уҙған йылы менән хушлаша. Килә ҡабан йырлы юлдарҙан, уңыш булһын уңған ҡулдарҙа. 2 тапҡыр ҡабатланды. Уңыш булыр уңған ҡулдарҙа. Тыныс илдә эшле, ашлы булып, йортлы, дәртле, һау, сәләмәт булып, уҙғараҡ килер йылдарҙы. Әтәс ҡабан эткә ҡалдырмайыҡ, һеҙҙең менән беҙгә кәрәкте. Был тормоштан моңлоҡ алған саҡта, тота белмәҫ улар көрәкте. Марафондың һуңғы сәғәте. Айфон бөгөн кемгә эләкте? Айфон бөгөн Гөлдар апайға эләкте. Гөлдар апайға эләкте.